1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бюллетенді мұна кісалмаш көп. 6 бюллетенді мұна кісалмаш көп. Қорпайсыздар ма? Мұны жақтан алып келді? Мұны жақтан алып келді. 150-ші, 151-ші бақты білесіздер ма? Опер шақырыңыз. 4 жылға дейін сотталуыңыз мүмкін екен, білесіз ба? Шақырыңыз опер. Сіз кімден алдыңыз бұл екен? Удостоверениеларыңыз беріңізші. Көрсетіп отырсыз. Еще Тоқаевқа берген мұны. Тоқаевқа берген. Сізге рұқсат етіңізші? Тоқаевқа берген. Біреуде келгенде түзеп өтті, қалай өтті. Көбіске шықпай жіберіңіздер. Жаралмайды, я. Бастаңыздар бәрі. Удостоверениесін түсіріп кетсін бе? Тоқаевқа алды 6 бюллетені беріліп отыр. Алфавит бойынша. Жоқ, алфавит бойынша жақындасаң.